Udah nya, Perintah Sarawak nyemetak madah ke sebarang pengawa ngempu tanah di pejalai perintah cara lurus ngau niti atur undang-undang nyengkaum pengawa mayar pampas ti setipak ngau rega tanah diatu. Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan Madah, ambil ke contoh ba Kampung Tangga, pengawa ngambil tanah pemesai 20 hektarnya dikena ngagak stesen mit karan ari Sarawak Energy Berhad SEB. Kuya pampas ti dibayar ngagai pengempu tanah manggai 9.8 juta ringgit. Ia nerang perkaranya lebuh pengawa nyuak cek pampas tanah Gazette Reserve Komunal Bumi Putra Section 6 enggau Section 18 Kanun Tanah Negeri KTN bagi menua Serian enggau Kuching di Serian Conference Center SCC kena hari 3. Nama kenya Dato' Amar Awang Tengah megak muji inisiatif projek dokumentation tanah ti di Pejalai Dayak Bidayuh National Association DBNA. Terang ia projek tu dipadah udah mantu upis tanah enggau survey JTS ngerumban pengawak nyukat serta ulih mutar layak tanah NCR hari pengawak nentu antara menua enggau pengempu ungkup sitak komuniti Bidayuh hari Lundu nyentuk Serian.